tuaj txog kiag ntawm tam sim mas. Nug tuaj. Pab lawm, tus no lawm. Nkaus ob peb teg nkaus. Laib kiag yog tau muaj lub pob zeb zoo faib nqaij no. Lawv npua teb, ntxim qab tas zog li. Nyob zoo sawv ntxov na, tsoom phooj ywg sawv daws na. No ces yuav npaj tuaj mus laij lawm. Ob yog no pom npua tawm tshiab ntawm teb qos no na. Pom npua tawm tshiab ntawm teb qos no ces yuav npaj mus na, coj aub mus na, aub coob tas li na. Cov txiv aub peb coj tuaj mus caum caum. Ob tug daj no zoo nkauj tas zog li. Ib tug daj no yog tus peb coj coj ho ib tug, tus pem toj no yog tus tshiab na. Tus pem toj taub hau pas thawj no yog tus tshiab. Yog ib tug dab laug tus. Mus lawm, peb yuav npaj mus na. Caum peb mus ua ke, seb peb yuav mus li cas na. Pais na, npaj mus na. Pais caum caum peb mus ua ke na. Mus na, caum peb mus ua ke. Tau pem tuaj thaiv tus no, tus no peb tus txiv aub tsa tsa npua ntag. Tus no tus leej deb tshaj plaws. Tus no tus nquag leej deb thiab pom npua tshiab ces pawv li na tus no na. Peb tuaj txog nrad pawv ntev kawg nkaus li na. Ces tuaj txog no mas hnov tom pem lawv khiav pem tag na. Suab zoo tiag tiag tus aub no. Pliag muaj cas mas yees nej saib rau na. Caum. Thaiv ntev tiag no, muaj ib xuab moos tawm no na. Tsis muaj ib xuab moos tshuav tsis ntau na. Thaiv tsis txav chaw twg. Pab cov tid cas twb nkag ntev kawg li. Kuv no ces yeej ze tsis tsawg na, tiam sis yeej nkag kuv tsis mus xwb. Ntxim yuav ntxov tsawv tej zaum yawg nkag nyuaj tsawv lawm rau qhov ub tom pob cav qhov qub na. Tom pob cav qhov qub xwb na, tom ntev no no na. Npua tau chaw zoo ntag, nyob tej aub coob no, yog tau chaw zoo mas tau yeej khiav lawm, yeej tseem nyob na. Mloog lawm ib pliag seb zoo cas na, seb puas muaj cov mus pom. Yog wb tuaj ke ntag, yog nkag, yog nkag, tsis tas nej yeej tsis khiav no. Lawv mus coob dhau ces tsis kam mus na, lawv mus xwb na. Tau noj toj xwb. Tus thaiv ntev tiag tiag. Ntau ub heev kawg na. Mus. Ntshe ces yog wb xwb, nej ntau tsis hnov ntawd, wb ces hnov tiam sis mas yog nkag kuv tsis mus xwb. Wb tsis pais xwb, ces yog nkag xwb. Tooj yog tiv os, yog tsis hnov, yog sawv daws hnov ces yog nkag xwb. Tuaj txog kiag ntawm aub tam sim mas. Tuaj, tuaj, tuaj ua ntses tos lawm. Yog qw aub lawm. Pem, pem kiag lawm, tua kiag lawm. Tsa thaiv kiag lawm, tua kiag lawm. Pem tid. Pais lawm. Nkaus ob peb teg nkaus. Pab yog qw tias kom txhob pais coob coob yeej pais lawm no ces mas wb nyob kiag ntawd ces tsis hnov tua li ces mas thiaj nkag kiag los. Mas koj tua los? Xav ntshe thaub tua koj tua. Tus mas tua na. Wb tam sim tuaj txog sab koj, wb nyob kiag ntawm qhov ntawd xwb. Tub mais peb khiav, peb khiav deb. Ntawd ces kuv taug kiag laj tuaj tom qhov npej wb tuaj, koj hu koj, taug kiag laj ces kuv mam yog tias kom taug laj, kuv mam taug laj tuaj ces tuaj tiv ntxhov dhau ces mam tsoo los poob lub kwj ha no, ntab lub kwj ha no rau pem no ces aub twb caum pem rov qab los txog kuv ib teg pem ko ces tuaj dhau plaws ntawd, tuaj dhau plaws tom no ces aub tom tag nrho los ces mam los thaiv kiag qhov no mam dhia pem tuaj ces tuaj nyob ntawd ces tom qhov no heev tsis heev ces kuv cas paub, kuv cas paub teb chaws no. Loj tiag tiag. Nej nyob qhov, nej thiab nej tuaj li cas thiab qhov no nyob ncaj qhov twg? Thaum tus tuaj ntej ne, tus ua, ua ntawd. Txiv Vaj nkawd thauj ib tug thauj ob tug mas, Txiv Vaj nkawd thauj tsawg tus tuaj mas. Loj tiag tiag, tus npua loj tas tas li. Ces tsa kiag ces thaiv kiag ces tua kiag na. Thiab yog Vaj nkawd tias yog Tooj Pov nkag lawm ces kom txhob pais coob coob no wb cia tuaj nres xwb. Thaiv ntev tiag tiag mas no yog ib xuab moos kiag los yog thaum pav tuaj tsa lawm kiag no. Ces yog mam nkag kiag los thiab ces twb hnov tua. Tua tub mais na. Nkag ntev dhau. Tua taub hau los mas. Tej ko. Yog kuv lawv tua ces kuv tua tuaj tom neb ntawd, kiag ntawd ces kuv los lab qhov ntawm koj ntxhov, kuv nyob kiag ntawm koj ces tom qhov no, wb nyob kiag tom lub laj tam sim ntawd no ces wb tseem pais nyob sab nplawv ntsis tod. Nyob ntawd xam qhov no tom hav qhov no ces luam kiag teg lub nram no. Kuv yeej nkag mas. Cas Xyooj Pov tus aub tsis pom lawm na. Pas tas muaj ib tug quaj no yog tom koj tias tus nqa nqa tes yog tus twg? Ntawm no xwb ces caum kiag teg ntawd no, caum kiag teg ntawd ces mam rov qab los thaiv teg no. Tsis pom ib tug aub, muab pav no na. Muab pav ces yuav mus na. Thaum ntawd cov niag tuaj tsis tau txog ces tus pem tom heev mob siab dhau. Peb mus. Tus tsab pav. Pav, tus pav dawb nrob. Peb cov aub ces nyob nrog nraim peb tag nrho nrad. Muab pav no ces yuav, muab pav yuav kwv pub nram no na, tej zaum yuav kwv nqis hav mus na. Kwv nce toj no pem muab ceem dhau ces yuav kwv nqis hav na. Laib tua kiag no na, tej hnub laib mas laib sai kawg nkaus li. Loj tiag tiag li. Caum peb mus luag ntawd no. Mus no ces peb kwv mus. Aub, rov qab tsa lauj. Rov qab tsa mus saud lauj. Rov qab mus tsa laib ib tug ntawd lauj. Tej zaum yog ua nqaj nqug pem. Los, los tim. Ua rov qab los tim. Los, los, los. Ua rov qab los tom tid dua. Saib peb, saib, saib, saib. Peb, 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 saib. Ua nqug ob tug ntawd peb tuaj yeej pawv tas li xwb. Xyoob tawg. Tuaj na tus hauv huam zej tiag tiag. Tua tam nej noog heev. Ua rov qab tos xwb. Ua tsis muaj siab os. Khiav khiav nram no yuav mus na. Pais ntawm qhov wb los rau lub laj nrad. Tus tus yuav mus nram ko na. Puas hnov dab vaj? Dab vaj koom aub tom lawm, aub rov qab tom dua mus zoo nram ko lawm. Mus caum ib keeb los, caum ib keeb los, ob keeb kiag na, ib keeb thaiv ces tuaj laib tug li puas tas li ntawd lawm ces ib keeb ces caum los dhau pub nrad lawm. Yuav los taub luag ntshiab dua rov qab mus xub tauj dua na. Rov qab mus xub tauj dua na. Los sib tham saib li cas na, peb rov qab mus dua na. No ces yuav npaj mus lawm. Ntsis mov no ces peb yuav mus seb puas mus xauj tus nrad dua na. Caum ib tug mus nrad lawm khiav mus nrad loj kawg, luaj tus peb tua thiab na. Luaj tus peb tua pem thiab. Ua tias sab sab li ntawd lawm tsis hla dhau dej zeb tas. Peb rov qab nrog peb mus dua na. Peb rov qab nrog peb mus nrad dua na. Npaj mus dua lawm, npaj rov qab mus dua na. Nce nkoj lawm zaws no ces yuav npaj mus na. Caum peb mus ua ke lawm cov phooj ywg sawv daws na, rov qab caum peb mus ua ke puag nrad dua seb ho zoo li cas na. Seb puas laib tsa li cas ntxiv na. Caum peb mus ua ke. Pais rau puag nram no na, nram lub roob nram no sab nrad na. Pais, peb mus ua ke, mus seb ho puas laib caum cas seb puas hais cas na. Lom zem kawg nkaus, tau ntev ntev rov qab tuaj mus no mas lom zem tshaj plaws li. Puag ta peb tseem muab tus pem pam pam yuav, muab tus pem thiaj los xwb ces aub twb mam qab mus tsa dua na. Tus no ho tsis thaiv li, los mus pub nram no lawm na. Lawv nyob nram no lawv pom los, lawv pom los rau pub nram no lawm ces peb tuaj rov qab mus saib dua na. Lawv mus pug nrad na, lawv vos nram hav nrad, wb vos pem no mus na. Tub Mais wb vos pem no mus ces lawv mus vos pug nrad. Lawv ob lub nkoj mus vos pug nrad na. Tub Mais yuav mus pem no na. Wb nce koj no pub saud. Nce no saud. Tub Mais yuav mus no pem na, no pem vos qhov no rov qab tuaj mus nram no rau na. Caum wb mus ua ke na. Muaj cas mam yees dua na. Los txog pub nram ntug dej no tsis laib caum li lawm. Tuaj tuaj tsis laib caum li lawm na. Ces muab tus npua no tseem na. Ob peb yawg nyob nram nkoj no ces lawv tseev tus nram no lawm, lawv muab tus no tseev na. Yuav faib leej qhov me. Nrov lub looj kawg, koj luag cas koj yog. Faib lawm, yam koj nkag xwb no. Muab faib leej qhov sab rau npaj no, sab sab plaws npaj no khiav tsis tau li. Dej pib foos, tuaj hlob kawg nkaus li dej pib foos lawm. Ib pliag no ces caij nkoj ces coob txhawj, dej pib foos, khawb nyob puag nram no na. Peb mus puag pem no los lawm puag ta. Peb los mus pem no los. Peb los puag pem no los, peb los puag pem los sab tiag tiag. Peb xa puag tim no, peb xa puag tim no los mus rau puag pem no sab tiag tiag li. Los nyob tos so me ntsis ces faib faib tas ces mus puag pem teb puag pem xwb na, pem yog tub cov teb pem xwb. Sab kawg nkaus li, mus so xwb. Tag kis saib yuav mus qhov twg lawm. Nrog peb faib nqaij ua ke na. Los lawm, noj su lawm, tshaib plab tshaj plaws li. Noj mov lawm, nrog peb noj mov ke. Tsis noj ntej ntag. Los lawm, nrog peb noj lawm. Tshaib plab kawg nkaus li lawm, lig kawg nkaus li, ze 3 moos no. Los lawm, tshaib plab ces mus noj na. Noj raum thiab, raum thiab plawv. Faib twb laij, tshuav kiag cov hnyuv cov tawv. Tsis noj li los? Tsam li. Laib kiag yog li. Tau muaj lub pob zeb zoo faib nqaij no thiab. Ci dhau pom nqaij tsis khav li. Dej foos kawg li no. Faib nqaij rau qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws thiab, tim no pob tsuas li pob tsuas thiab xwb. Sab tim no los pob tsuas li pob tsuas thiab xwb. Cia li. Khawb nqaij tas lawm ces muab faib tawv, ib leeg daim tawv ci noj. Thaum tua thaum no ntawd los chob chob taub hau npua teb nqa mus tsev ntag na. Tsawg zaus los yog thaum no nkaus xwb na lawv taub hau na. Lawv cov tawv, muab cov tawv txoov ib leeg daim, tus ci noj ci tus npua teb noj. Yog. Leej twg yuav, leej twg nyiam laij thiab no ces tuaj, tuaj caum puas phan rau peb tuaj ua ke dua. Faib tawv. Ua zoo lawm, seb puas tau txhua tiag lawm. Tawv mas nqa los vaj koos kiag xwb os. Ua laj xwm, laj xwm, dab diam, laj xwm nqaij npuas na. Ua rau no na, pliag nrog peb noj kiag na cov phooj ywg sawv daws na. Peb lub koob nqaij twb ua rau no, hmo ua rau no thiab na. No na, ib pliag nrog peb noj hmo ke dua lawm. Thauj kuv rab kuv lub hnab no, lub hnab raj loj, hnab raj loj kiag ntawm ko. Xwm rau txuj lom ces noj no na. Saib peb cov nqaij hau seb ntxim qab npaum cas na. No na, nqaij npua teb, ntxim qab tas zog li. Qab tiag tiag. Pliag nrog peb noj kiag. Ci ntses na, ntses pas xu na. Ua li vam ntawd yog ua nuj hais cas koj yuav hlub kuv luaj no. Pliag nrog peb noj na, ces lub teeb xwb. Lub teeb. Yog koj tseem mus thaub vam tseem mus ho xais vam noj kawg, nej pab yawg ko mas ntshe yeej tsis tau lwm cia li. Nej pab yawg ko yog nej mus ces peb tso kiag cov hauj lwm yog laus no nuv los tsis npe piam nuv tsis mag tsis tsis los. Peb noj hmo kiag. Tej qab tiag, nrog peb noj ntses thiab. Muaj nqaij qha, nqaij npua teb, muaj qha nqaij npua teb ntag na. Tag kis zoo kiag os tag kis. Tag kis ces muab tshem, tag kis mus laij dua ces qha tsaum tawv hmo no kom zoo ces tag kis muab tshem ces yuav mus laij deb na, yuav mus laij puag saum qhov npaj peb tuaj mus ib zaug puag saum Pom Doo na. Peb tuaj puag saum na. Muab qha rau qhov no, rau taws qha rau qhov no na. Ncau zoo li zoo. Muab qha laib no ces yuav pw xwb na, sab sab kawg nkaus ces yuav pw lawm. Tag kis na, tag kis peb mam sib ntsib rau hnub tshiab rau tag kis dua na, peb yuav pw xwb. Tag kis muaj li cas peb mus li cas no mam yees nej saib dua na, sab sab li ces so xwb na.